Antuk ngawerdiang sastra dresti. Mangkin titiang. Inggih, para pangrenga sinareng sami, sangkaning wiakti meled manah titiang, né mawasta nglestariang seni lan budaya Bali antuk magakicaya. Jagi pangaturang gita. Ring galahé sané becik kadi puniki, titiang mula gumanti jagi ngatur uningayang indik kakicayan. Bima swarga. Carita sané jagi gurit titiang né mangkin, boya ja wénten tios mamurda Bima Swarga. Mangda wénten anggén Tetuek titiang ngaturang carita puniki, boya ja wénten tios, mangda wénten anggén minakadi sesuluk. Kala Anggén suluh ritatkalané nangun yadnya sané dahat suci nirmala. Sang Hyang Atma. Inggih punika rikalaning krama jagi nangun yadnya ngupakara minakadi Sang Hyang Atma. Mangda polih linggih ayu. Pangaptin titiang boya ja wénten tios. Mangdané Ida Hyang Atma sané kaupakara polih linggih sané becik irika ring niskala. Swastiastu. Anggén munggah Pinaka pamungkah atur kawitin titiang riin antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Mugi Ratu Betara minakadi Sang Hyang Aji Saraswati nuntun sikian titiang ritatkala titiang urip utawi mapagidaya. Mangda luput. Sarwa wigna. Purmaning dumugi Ratu Paduka Batara nulat sarwa wigna sane wenten iriki ring jagate sami.